Kök sarayda qonar bay, Onı da körgen bu keday, Onı da körgen bu keday. Корифей крымско-татарского песенного фольклора Дилявер Османов опубликовал долгожданную книгу «Qırımnıñ çöl yırları ve çıñları». Это не просто сборник, а масштабный результат многолетнего труда известного певца по сбору и записи драгоценных крымско-татарских народных песен, рожденных в степной части полуострова. Ğaye başlandı, men Cemil Karikovnen başladım birinci kitapnı yazmağa, Qırımnıñ çöl yırların. Yubiley 2005-nci yıl. Soñ bu kitapnı men endi mında çıñlar 50 dane edi, a mında uje 178 dane. Bütün çöl taraf yağın yırları, çıñları kirdi. Ve taqmaqları da men mında kirsettim, taqmaq onda yoq edi. O bizde o, o janr taqmaq, bir-birine taqmaq degeni, pristögivat sözlerin, o janr bizde coyuldı, o çöl tarafında edi qırımtatarlarda. Годами Дилявер Османов неустанно собирал и записывал эти бесценные мелодии. Новый сборник – результат этой кропотливой работы, которая длилась всю сознательную жизнь певца. Исследовательская работа была в плане sözler, şive, şive tarafından. Men bütün sözlerin çoqusı i degil, ı bizde. Men anda yazdım maqamlar, ladı. Bizim yırcılarımız episini qarıştırıp yırlay. Çöl taraf yırlarını yırlamaq kerek çöl şivesinde, çöl maqamında, çöl melodiçeskiy oborotlarman, çöl manera deyler, i açıq, açıq yırlamaq. Men sözlerni kitaplardan aldım. Özümden men uydurmadım olarnı. A 178 olsa, ana 172 anda halq yırlar. Altı, altı danesi müellif. Главная миссия Дилявера Османова, воплощенная в этом сборнике – сохранение, углубленное изучение и возрождение значимых образцов народного песнетворчества Степного Крыма. Birinci çıqa çıñlar ve taqmaqlar, oglавление. İsmet Şehzade oğa resam yaptı. Müzeylerden alıp, kitaplardan elden çizdi, mına böyle grafika deylerim, ne deyler. Dört satırdan ibaret çıñ, çastuşkanı, özleri uydura halq. Aslında olar mında uje kitapqa kirip, tarih boyunca inkişaf etip, mına bu alğa keldiler. Men olarnı şimdi uje na ne turmuş, ne na bıtovom urovne, a na takom hudor takom professionalnom urovne kitaplardan alıp, soverşenstvovannıy çıqardım. Dalşe idet öksüz yırları, sirotskiye pesni, öyle janrlar bütün yerde bar. Asan Refatovda bar edi, Yaya Şerfedininde bar edi, Bahşişte bar edi o janr. Mende, mende de bizim türkülerimiz onday çoq. Şaqa yırları, şaqa yırları anda pek çoq. Tarih yırları ve müellif eñ soñunda men aytqan kibi. Bala yırları da bar. Adet yırları o merasim, merasim yırları Yaya Şerfedinovde, Bahşişte yazuvlı, a çöl şivesinde adet deyler, adet yırları. Er bir janrne özüniñ illüstratsiyası var, i men onı klassifikatsiya özüm ettim, böldim janrlerge. Kitap ögrenmek içün, studentler içün, anda çünki ladı da bar, janrları da taqmaq janrları bar, şivesi de bar, manera peniya bar, melodiçeskiy oborotları, episi oprobovano na stsene, na svadbah, mına şimdi professionalno episi yazılğan. Pajalsa, al i s horoşim vkusom ayıp tuvul, lüboy yerde yırlamaq. Дилявер Османов не просто выполнил свою главную миссию по сохранению этого наследия. Он продолжает ее, уже приступив к работе над следующей книгой. В ней он обещает собрать и представить миру песни южного берега Крыма. Bir nefes yengillik aldım. Ekinci Qırımnıñ türküleri, Yalıboyu dağ taraf türküleri çıqsa, ekinci nefes yengillik alacam. Anav Karikov aytqanday, vot etu missiyu svoyu, dey, ты должен выполнить, потом будешь ты высокосознательный. A, a bonday şimdi ya kak bı idu k etomu.